Is muid na daltaí na hidir blina I gláis na Eachre, agus táid chun scéal na Gael I maileán rí a inseachtaíh. Bhí na Gael sa cuasanach ó aimsir na Gaeltach agus lurd na Gaeltach. Báachta is siomh na mór hímpel uirinn agus sin na tuiscins, as lug anamacha na háite. Tháinig na Normannaí Gheithreán I 1869 agus iad curfa hús a ceantar I 1871. Faoi 2035, bhí cosán agus bailí tógfaidh na Normannaí I Baile Rí. Áit a bhí lornach an éireann, níos mó agus níos tábhachtaí fiú I baile lia ag an am. Ach, ní raibh fáilte chuig na Gael chuig Baile Rí na Normanach. Rinne cosanseir an Baile Normanach agus bhíor cuairteoirí dóla íoc ar malagus deach chuig an baile, mas rudaí gráiste dó chuig an marga. Fáir, bhí cuid sa cloigna na díise cruachta ar spící ar an ngeata, mar ráad don na Gael ile. Dúir béile de cosnáte, bhí muire máthair dé leáil ag saidir Normanach in Aisling. Bhí an saidir ggurtha ar an 2 mílúnasa I 247. Ní an na Normannaí gurí treid ar an lá banathe seo. Ach, rinne na Gael ionsaí ar an bhaile. Iad beag banna nósanna don lá banathe chun na Gael go trom, agus chun na Gael arís I 3 sa 6. Cé gur neamhde iad na Gael is na Normannaí, bhí comhaibú athrú an bhainisteoir a thógáil, agus taca an papa leo. Bachas sú go raibh siad ar 1 inch na céile, mar chríostaithe. Bhí an baile fós aitheanta mar baile galda nó rinne éireadh O'Donnell agus a lucht leanúna ionsaí ar maile le linn cogan na níblin 1996. Dair leo an lábhanúachtar áil ar maile agus é curtha trí hinne, seachas an monisteir, an caisleán agus an sépa. Cínte, ba bheag meas a bhí léirithe don na Gael ná don bhaile ar curbe nuair a tháinig saidirí crumáil, le scrios ómhór a dhéanamh don bhaile ar fad. Rinne damáiste ómhór don bhainisteoir agus ní raibh sé an úsáid ó shin. Fáir, ní raibh meas máide tucha don na Gael mar bheith fiú, agus leacanna uí agus cris an mharga scriosta go talamh. Is cínte go raibh tréimhse an ocrasmór, thar bheith tubaisteach de muintir na háite, mar bhí de gach Gael in éireann. Déanaar ile an tíre, agus spirid na náisiún leideatha. Bhí muintir an Eachre lornach san abheochán cultúra agus cumann le clás Gael ag teach an cín. Abheochán tuchas na cluichí Gaelacha, líorad lába, pell, ómant agus commógia. Bhí Támó Ceannaí gníomhach mar Gael sa ceantar agus é ag cur na cluichí Gaelacha chun cín. Bhí sé gníomhach I gcoinne na talún comá. Ag treid I gcuideachta le Michael David I gcoinne na díonaí talamh. Bhí Michael David ar cuairteoir an baile fiú agus eistin an duine cheantaí an céad fód nuair bunaíodh Celtic Park in Glasgow. Ní nach ine gur bháil le lucht leanúna Celtic arán de fios a bheith nuair chana. Bhí muintir na háite seo thar gníomhach le linn éirí amach 1960. Cínte bhí breis agus 700 daoine páirteach in éirí amach na Casca ar an acu 1960. An ceanta is mó ina rá imachtaí ag trolú tíomh muid de baile átha clia. Is amí scéala tága nús thugann an tréimhse céine. Tá náiscláidir ag muintir Conamara leis an Eachre agus spalpíní ag teach le bheith ag obair ar na féarma ceamóra sa cuasanach go dtí na seachtóidí. Ní amháin sin tá Gael láidir idir capla Conamara agus Eachre na Gaillimhe. Slátá nniuán tá an Gael I láir an líne, agus tá fástas ferbris tugta ar an Gael idicus, idir Naonra, Gael Scoil, is Gael Chláiste ó hús na híise seo. Cé go bhfuil na Gaeilg feimniú ag geantar timpplaithe ag an méarla, is cínte go bhfuil an Gaelga ag dul I bhaim orthu, agus daoine iontóch as an cúpla focail atá acu. Mar Gael, caiimmuid a bheith dulcasach de méid tá amachrón. Tá na Gael ag dul dreise in eagraíochta éagsúla idir óg agus éiste, agus imeachtaí is féilte de gach sort idir lábha eagraithe trí meán na Gaeilge sa cuasannacht. Cínte, tá fís agan den todhchaí agus Gael campus ór nua le lena go gairid le blianta amachrón.